Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Кардәшләр, теге ендәр сихырсызлык турында видео яздыргас, әлбәттә күп кеше һораясак, ярай, мана берәй авыру кеше бар икән, без уйлайбыз, уга ең кагылган, теге сихыр эшләгәннәр һәм был кешене өшкерергәрәк дип уйлайбыз икән. Нисек өшкерергә? Мана был һорауга күп кеше ябай гына кимәлдә явап белмәй. Шуңа күрә берәй авырулары булһа, югерекләй башлайдар бит инде. Кайдалыр Өфөгә баралар, авылдардан 200 километр шундый кешене табыр өчен. Гомумән ул өшкерүсе, исмаһам 3-4 гаиләгә бер туганыгыз булһа, яхшы. Буның өчен ниндидер теге зур гыйлем ияһе булырга ла кирәкмәй, Коръәнне яттан белергә кирәкмәй. Кайһы бер теге кешеләр ниндидер зур талап куя бит инде. Ул шул хаттым теге таза кеше булырга тиеш, әйтерһең изге әүлия, юкха мана енгә укыйм дип үзенә зыян зарар килтерүе бар дип куркыталар. Юк, кардәшләр, әгәр һез мана мусламан икәнһегез бит, Әл-Фатиха сураһын беләгез бит инде. Һез Әл-Фатиха сураһын гына белһәгез дә, һез кешене өшкерә алаһыгыз. Кайдалыр еракка, Башкортстандан тыш, хатта сит илгә йөрү яталар бит. Кәрәкмәй булар. Һез авылыгызда әгәр мана Коръәнне әзрәк кенә укый белгән кеше булһа, ете. Нисек кешене өшкерергә, мана шуның турында хәзер без кыскасы әйтеп китәбез. Буга охшаш видео булды ул, кардәшләр, русса. Ләкин нисәлер ел үткәндән һуң тагыла яздыру яхшылыр ул. Был эш өшкерү ул шундый нәмә бит инде, ул нисәмә елдар буе кеше шөгыльләнһә лә, барыбер яңа нәмәләр сыгып тора. Һәм бөтен эскәлекләрен һөйләп китә алмайбыз. Ләкин иң кәрәкле мана төп нигез нәмәләрне белү кәрәк. Ярай, әйтәйек, ниндидер кеше турында уйлайсыз. Йене бар, сихыр эшләгәннәр, мана өшкерергә кирәк дип, буны нисек эшләйбез? Мана авыру кешене халаһыз да шулай, берәй караваткамы, дивангамы бит. Монда безнең манекен. Шулай халаһыз ята, күзеңде йом, кардәш, хәзер укыйбыз, өшкерәбез дип бит. Уң кулыгызны башына халагыз, былай халһаң да, былай тегеләй айырмаһы юк, ике куллап тотһагыз да булай бит. Башына кулыгызны халагыз да укый башлайсыз. Монда иң төп нәмә Әл-Фатиха сураһы. Матур итеп, дөрес тәҗвид менән Фатиха сураһын укый беләгез икән, yetkән ул шул. 3, бәлки 7 тапкыр теләһәгез, ундан артык бер үк сураны укып тик торһагыз да була. Ләкин Фатиха сураһынан тыш Коръәннең һуңгы 3 сураһын беләгез икән, бит, Кул һуаллаһу ахад, Кул аъузу бираббил фалак, Кул аъузу бираббин нас. Менә шулар 4 сура yetkән. Шуларды кабатлап укыйгыз өшкерү өчен. Менә кулыгызны алдыгыз. Башлайбыз. Аъузу биллаһи минаш шайтанир раджим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Алхамдулиллаһи раббил аламин. Ар-рахманир рахим. Малики яумиддин. Iyяка нa'буду ва iyяка наста'ин. Ихдинас сиратал мустaqим. Сиратал лазина ан'амта алейхим. Гайрил магдуби алейхим валаддаллин. Амин. Тинегездә нинди сураларны беләгез, шуларны укыйгыз. Булай, әлбәттә, төрле китапларда кәңәш итәләр инде. Әл-Бақара сураһының кайһы бер өзүктәре, ебет, Йендәр дигән, Әл-Джин сураһы, Вас-Саффати саффа, Саффат сураһы һәм башкалар. Хумаза, мәсәлән, нинди мана сураларны беләгез, хайлай алаһыгыз, шуларны укыйгыз да укыйгыз. Фатиха, һуңгы Коръәннең һуңгы 3 сураһы, ул бик тә етәрле мигдар. Шулай укыйгыз, ебет. Һәм монда түгел, кардәшләр, бер тапкыр Фатиханы укыным да, yetkәндер бар, кайт дигән мак юк, әлбәттә. Бернисә тапкыр укыр кирәк. Һәм артабан нишләргә хәзер аңлатам. Моны карагыз. Әгәр Аллаһ Тәала һезнең аша бул кешегә шифа бирергә карар итә икән, бит. Бул кеше үзендә ниндидер үзгәрештәр toyur ya mana şunduk ya mesela ikinci gününe, üçüncü gününe
Ләкин ен қағылған көп кешеләр ошо Коран укыганда ук хиҙә башлай. Еш кына бул бик куркыныс күренештә була, ләкин без куркмайбыз. Без Алла Тәгаләнән генә куркабыз бит. Ниндидер теге ендәр котыра дип шундый гына нәмәнән мусламан куркып торырга тиеш түгел. Мана укыйһығыҙ. Еш кына нисек күренә? Кешенең я йөрәге булгана башлай бит. Я мана борғылана бит инде ул Коран укыганда. Шанный юткерә башлай. Үкерә онда, белмәйм, үҙе лә теге һиҙмәҫтән мана шулай теге борғыланып, бәлки теге һуғыша башлай. Мына шуның мағараҡ нәмәләр булыуы мөмкин бит. Әҙер булығыҙ, бындай нәмәләрҙән ҡурҡмайбыҙ. Ләкин әгәр шундай күрҙегеҙ икән бит, теге йылдар менән күберәк уҡыған һайын, һеҙ барыбер кешене шай ҡарап торағыҙ, саҡ ҡына нимәлер ҡыбырҙаһа ла һеҙ аңлайһығыҙ бит инде, был кешелә тимәк нимәлер бар. Мына күҙҙәр, ҡурҡытып алайым әле һеҙҙе. Мына кешенең күҙҙәре бит йомолған килеш буһа ла мына йыш күҙен йома башлай. Теге керфектәре ныҡ ҡыбырлай инде бит. Ауыҙын асып тегенәй нисектер нимәнелер йота алмай ған һымаҡ, теге эпилепсия ауырыу ваҡытындағы һымаҡ, теге төрлө шундай ҡурҡыныс хәрәкәттәр башланһа, тимәк, был кешенең сихыры бар. Туҡтатып торағыҙ да, мәҫәлән, Ҡоран уҡығанда һорайығыҙ, нисек, ҡәрҙәш, нимә һиҙәң? Ул үҙе һөйләп бирә ул бөтөн нәмәне. Мына мәҫәлән, йөрәк ныҡ булғана, мына унда нимәлер килде, мәҫәлән, нимәлер йөрөгән һымаҡ, теге яман ҡурҡыныс һүрәттәр күренә тигән һымаҡ, ул меңәрләгән ғәләмәттәр, симптомдар була, уны кеше үҙе һеҙгә һөйләп бирәсәк. Ярай, әҙерәк кенә тәнәфис пауза алдығыҙ да, артабан уҡыйығыҙ бит инде. Һәм мына уҡығанда бит, әгәр күрҙегеҙ икән, был кеше таҙа түгел, нимәһелер бар. Үҙе лә әйтә, мына эстә әллә нимә йөрөгән һымаҡ тип бит. Был кешене әҙерәк теге ҡаҡҡылап алыр кәрәк. Була, ҡул менән шай уҡыған ваҡытта бит. Я берәй таяҡ менән, мәҫәлән, линейка менән уҡыған ваҡытта шулай төрткөләп ҡаҡҡылап алабыҙ. Аузу биллаһи минәш-шәйтанир-раджим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ҡул һуаллаһу әхәд. Аллаһус-самад. Ләм йәлид вә ләм юлад. Вә ләм йәкун ләһу куфуан әхәд. Бигерәк тә мына ниңәлер бит, йыш ҡына эстә була. Мына ошо эс тирәһенә уҡығанда төрткөләп Ҡул һуаллаһу әхәд, Аллаһус-самад. Әгәр тотһағыҙ шул ауыртҡан урын, ниңәлер кешеләр ен ултырған урыны тип әйтә, ләкин мин аңлаттым бит инде. Беҙҙең ендәр тураһында аңлайышты ниндәйҙер теге физик һәм матди донъяға тығырға кәрәкмәй. Әйтмәйбеҙ, мана енде төртәм тип. Мана ошо тирәлә нығыраҡ ауырта ти. Ләкин нәҡ ошонда ен ултыра тигән һүҙ түгел, ләкин был шундай ауыртҡан урыны мана борғолана башлай инде. Йыш ҡына эстә була, йыш ҡына мана ошо тирәлә була. Уҡығанда теге һуҡҡылап алғанда, ошо тирәһенә һуҡһағыҙ бит, кеше ныҡ һиҙә теге. Моноғлайтып ултыра алмай, аунап китерҙәй була инде кеше. Мына шунда саҡ ҡына төртәң, төрткөләйең. Бәлки теге ендәрҙең ни өсөн йыш теге ауырттырған урыны йөрәккә яҡын бит инде. Мин китаптарҙа, ҡәрҙәштәр, күп эҙләнем. Ни өсөн нәҡ ошо урындан һиҙелә икән, мин әлегә үҙемдә был һорауға яуап әйтә алмайым. Ләкин был йыш була теге. Йылдар буйы әгәр кешеләрҙе тикшерһәң, ул күренә ул. Мына әйт, ошо эсе, ошо тирәлә Ҡоран уҡығанда һуҡҡылаһаң, кеше борғолана башлай. Мына ултыра алмай, ята алмай. Мына шундайыраҡ күренеш. Фәтихәҙе уҡыйһығыҙ, белгән сүрәләрегеҙҙе уҡыйығыҙ, һуҡҡылайһығыҙ, төрткөләйһегеҙ. Мана мин әҙерләп ҡуйғаным бында, ҡәрҙәштәр, мана миск, мискты, шундай яҡшы хуш еҫтәрҙе ендәр яратмай. Ошо уҡыған ваҡытта, руҡя ваҡытында миск еҫкәтһәң кешегә, ҡай ваҡыт ырғып китә инде машай. Ҡоҫоу ебәреүе бар. Миск ҡулланырға була. Була, ныҡ тәьҫир итә шулай уҡ. Бахур тигән нәмә бар бит, ҡәрҙәштәр, шундай сыбыҡтар бит.
хуш есле. Ладан тип дөрес әйтмәйбез ул. Шуны теге яндырып куялар бит диварга. Мана шундый нәмә. Бер әйергә куеп куйһагыз, яндырып. Шул да яхшы тәэсир итә. Яратма ендәр шундый нәмәләрде. Арттабан укыйгыз, дәвам итәгез. Арып китһәгез, һез я һезнең пациентыгыз авыру арып китһә, туктап алагыз да, әзрәк һөйләшеп, нисек яхшырак булып калдымы? Кеше үзе күп нәмәне әйтә ул. Монаны күзләр асылып китте дигән була бит инде бит. Бәлки косып җибәрһә, әйткәндә иргәлә бер тас утыртып куйһагыз да яхшы, кайсы бер кешеләр косып җибәрү бар, ваннага йөгереп китәләр һәм башка төрлесе була инде ул. Әле мин һезгә теге еңел генә, йомшак кына галәмәтләрен һөйләйм. Кайсы берҙәрҙең бик теге куркыныс киноһымак, мультфильмдар һымак башлана бит инде ул. Теге котыра башлай, ташлай, Коръән тотып торһаң, бәлки кулыңа һугып җибәрә бит, Коръәнде төшерерсең. Мына шундый. Шуга әзер булыр кирәк, булай. Әгәр һез мына минең һымак бәләкәй кеше булһагыз да, 100 килограммдык бокс көрәш менән шөгыльләнгән кешеләр белән икегез калмавыгыз яхшырактыр ул бүлмәлә. Белмәйбез бит инде. Шәхсән минең булманы, ләкин был барыбер осрай торган нәмә. Теге йене котырып, емерә башлаһа бөтен тирә-якта. Теге хаксылар эргәлә буһа, кыскаһы берәй хатынга укылһа, ике егет укый мәсәлән, ире менән я кустыһы менән, һез берәй егеткә укыһагыз, эргәлә тагы ике ир ярдәмчылар буһа яхшырак. Менә шулай. Һезне нык куркытырга теләмәйм. Был теге еш осрай торган нәмә түгел ул. Куркмагыз. Куркырга кирәкмәй. Барыбер менә Алла Тәала инналлаһа юдафиу аниллазина аману. Алла Тәала иман китергәндәрне хаклай дип бит. Бер уйлаһаң, кемдер теге куркыта бит инде. Ендәр үзеңә ташланһа, үзеңде тукмай башлар дигән мак. Булманы бер касанда. Әлхәмдүлилләһ. Барыбер был ниндидер китаптарда, бәлки киноларда теге куркыныс итеп күрһәтелгән күренештер, бәлки, ләкин шәхсән бер касанда күргән юк. Һәм ошо котырну, ташлану хугышы ул ниңәлер күбрәк катындарда, кыздарда була шикелле ул. Егеттәр барыбер йене сыкһа, күренһә лә, ул хаттым нык шул котырмайҙар инде кыскаһы. Менә шулай. Уйламагыз, менә бер тапкыр укыным да, кеше юнәлде. Улай да була ул. Теге кайсы бер кешеләргә бер укыу итә бит инде, кемгәлер 5 тапкыр укыу, кемдер айдар буе һәм хатта йылдар буе бәлки дауаланыр. Ләкин укыгандан һуң барыбер кешегә нисектер еңел булып кала. Ул кеше һиҙә ул. Мана бигерәк тә икенсе, өсөнсө көннә теге барыбер элемтәлә булып шылтыратышып торагыз да инде бит. Кардәшләр, хәлдәрең нисек? Яхшы, кисәгенән һуң шу хатын барып костым, мәсәлән, әле инде кап-кара нәмәләр сыкты, кускандан һуң рәхәт булып калды, күҙҙәр асылып йоҡлай алмай яткайны, шул кускандан һуң теге бүген мана бик еңел тигән һуңарак кыскаһы, мана ошо кеше менән һәр вакыт һез бергә булырга тиешсегез, әгәр һез ярдәмсы икән. Был вакытты күп алмай, Пәйғәмбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән, мән истатаъа ю'ина ахаху фәльяфъаль. Кем үзенең кардәшенә ярдәм итәргә теләй, эшләһен. Был ысынлапта бер кеше икенсегә укыһа, уның файдаһы күп була. Ярай, менә ирҙәр тураһында һөйләнек, ирҙәргә укыйһығыҙ бит. Ҡатындарга уҡығанда, менә ҡыҙғанысҡа ҡаршы, теге ҡатын дауалаусылар бик әҙ була. Әлбиттә, ҡатындар быны менән бәйләнергә теләмәй ул. Ҡурҡыныс нәмә бит. Ҡатындар үҙҙәре лә ҡурҡа бер яҡтан. Икенсе яҡтан, әлбиттә, ул ҡатын үҙенең балаһы бар, теге эштәре бар. Быны менән шөғөлләнеп йөрөргә ул бер яҡтан ҡатын эше түгел инде ул. Шуға әгәр ҡатындарға уҡырға тура килһә, ҡатындарҙы ултырғысҡа ошолай ултыртағыҙ да, мына ултырғыс, мына ултыртһам күренмәй инде бит. Мына ултырғыста ултырҙы, ҡатын барып ултырҙы. Һеҙ артта торағыҙ. Ҡулды һалырға кәрәкмәй. Әлбиттә, бер туған һеңлегеҙме, унда яҡын туғанығыҙ булһа, шулай уҡ ҡулды һалып тоторға була бит инде бит. Мөмкин,
кызыгыз буһа мәсәлән, сит катын буһа, ул шулай барып утыргыска утырала. Һез артынан торагыз да шулай. Ире я кустыһы я улы эргәләп итенде бит. Шан укый башлайһығыҙ. Әгәр теге йығылып киттер буһамы, мәсәлән, ҡотора башлаһамы, я теге тотоп ҡалыр кәрәк. Ауҙы биллә берәй насар нәмә эшләп ҡуймаһын, нимәлер һындырып, ярып бит. Шуға эргәлә уны тотоп ҡалырға ниндәйҙер ире һеҙҙең менән ярҙамсы булып тора. Һәм шулай уҡ мына уҡыйығыҙ. Шулай баҫтығыҙ да. Әлхәмдүлилләһи раббил аламин, ар-рахманир рахим. Ҡатын ултырғыста ултыра бит. Мына шулай. Һәм әйткәндәй, мына һуҡҡылап, ҡаҡҡылап алыр өсөн ярҙамсы буһа, ул яҡшыраҡ. Сөнки бер юлы уҡып, бер юлы һуғып ҡаҡҡылау ҡыйын. Эргәлә торған ярҙамсы һеҙгә шай кешегә һуғып, әйтеп, бәлки, мәсәлән, теге массаж итеп, шулай бөтә ерҙәрен төрткөләп, һығып ала. Һәм һиҙелә ул ысынлап кешегә. Төрлө ерҙә булыуы бар. Төрлө ерҙә ауыртыу һиҙелеүе бар. Мәсәлән, хатта бармаҡтарҙа ла. Ҡайһы ваҡыт шо бармаҡтан ғына тотһаң да кеше үкереп ҡысҡыра башлай бит инде, ебәр, ебәр тип. Шуңараҡ үҙе һөйләшмәй ул, әлбиттә, ене һөйләшә. Мына шулай уҡыйһығыҙ. Тағы нимәләр ҡалды? Иң мөһиме һүҙҙең аҙағында әйтергәрәк, бында һеҙ түгел, уҡыусы кеше түгел, һеҙгә дауаланырға килгән ошо ир йә ҡатын. Һеҙҙең эш, һеҙҙең вазифа, уларға күрһәтеү. Уҡығандан һуң ендәре күренде икән, был кешеләргә аңлатыр кәрәк. Мына шундай һинең ауырыуың бар, Алла Тәғәлә һине һынаған, ҡурҡма, был күп кешелә була. Хатта уйлап та аңлай алмайһығыҙ, ни тиклем күп бындай кешеләр. Был һеҙҙең генә һынау түгел ул. Йыш осрай торған нәмә. Шуға, ҡәрҙәштәр, ҡурҡмағыҙ. Ендәр тураһында китаптар һатып алығыҙ, нимәләрҙе уҡырға. Мына ошо күрҙегеҙ бит инде, мына мин һеҙгә нисек уҡыйым бит. Шулай уҡ өйҙә улығыҙ, ирегеҙ, ҡустығыҙ, ағайығыҙ уҡыһын. Мына шулай уҡ. Ҡөрьәнде үҙегеҙ уҡығыҙ, зәмзәм һатып алығыҙ, эсегеҙ, тмин менән дауаланығыҙ, намаҙҙарҙы күберәк уҡығыҙ һәм үҙегеҙ күрә башларһығыҙ. Ниндәй эштәр, ниндәй зикерҙәр, ниндәй ваҡытта һәм ҡасан нығыраҡ тәьҫир итә һеҙҙең хәлегеҙгә. Икенсе төрлө әйткәндә, ен нимәләрҙе нығыраҡ ярытмай. Мына йыш ҡына, мәҫәлән, бәлки ураҙа, Рамаҙан айы үтеп китте бит инде бит. Рамаҙан айында теге ендәрҙең хәле булмай, зикерҙе күп әйтһәң, теге кешегә яҡшы булып ҡала. Я, мәҫәлән, теге мискты ҡулланмаған булғандар элек, ошо миск менән ҡуллан. Миск менән теге әйтһә, һөртөнөп алһа, бәлки үҙен яҡшыраҡ һиҙә башлар, тоя башлар. Мына шулай, ҡәрҙәштәр. Быларҙы мин һеҙҙең барығыҙға күрһәтәм, уйламағыҙ, ниндәйҙер әкиәт, әллә инде теге туҙға яҙмаған нәмәләр тип. Был йыш осрай торған нәмә. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, ниңәлер мына беҙҙең Башҡортостанда, ауылдарҙа, Өфөлә быны эшләй белгән кешеләр күп түгел, кәрәк ул әйткәндәй. Ауыл һайын булырға тейештер ул. Исмаһам, районда бер кеше булһа, ошо менән шөғөлләнгән, бик яҡшы. Еңел эш түгел ул. Кем быны менән булышҡан, улар аҙаҡ нитмәй, үҙҙәрен күрһәтмәй ул. Мына мин эшләй беләм. Килегеҙ миңә тип, сөнки был ысынлап та ҡыйын. Әгәр һин теге яуаплылык менән кешегә ярҙам итергә тип эшләй икән, ул әлбиттә күп ваҡытты, көстө ала. Ләкин кемдер килгән икән, уҡып әле, ҡәрҙәш, мына Ҡөрьәнде һин яҡшы беләң бит, тип кемдер һорап килһә, баш тартмағыҙ, ярҙам итегеҙ берегеҙгә. Мына шулай. Тағы нимә тип әйтәйем икән? Иң аҙаҡта. Әлбиттә, теге китаптарҙа яҙыла инде ул. Быны ниндәйҙер теге мәсләк, профессияға әйләндермәгеҙ. Күпмелер аҡса ҡуйып, тик шуны менән шөғөлләнмәгеҙ тигән маҡрағы бит ул.
әлбәттә языла, ләкин хәзерге заманда мына элек мәсләк, айырым профессия булмаган нәмәләр дә хәзер ул шулайга әйләнеп бара инде ул. Әгәр кеше сынапта яхшы итеп эшләй икән, дөрес укый, уның һөҙөмтәләре бар, кешеләргә ярдәм итә ала. Әлбәттә, уға үҙегеҙ теләп күпмелер аҡса бирһәгеҙ, үҙе һорамаһа ла, был мөмкин, яҡшы. Хәдистәр бар, моның турала сәхәбәләр радиллаһу анһум ауырыу кешегә уҡығас, уларға һарыҡтар бүләк иткәндәр бит инде. Ошо йүнәлгән кеше сәхәбәләргә һарыҡтар бүләк иткән. Тимәк, был уҡыусы кешегә бирһәгеҙ, теге садаҡа бүләк, был мөмкин, ләкин үҙе был кеше һорамаһа, әлбәттә, яҡшыраҡ. Бына мин әйтәйек, унда 3000, 5000 тип ҡайһылар бигерәк күп аҡса ҡуя, әлбәттә, бик яҡшы күренеш түгелдер ул. Быны неймаҡ инде, бына мәйетте йыуыу, кәфенләү, ҡәбер ҡаҙыу. Эйе, әлбәттә, аҡса бирергәме, бирмәҫкә тип ғалимдар төрлө ихтилаф итеп, айырым фәтүәләр яҙа бит инде бит. Ҡайһы бер ғалимдар бирмәгеҙ аҡса, уны кешеләр үҙҙәре эшләргә тейеш тиһәләр дә, әлбәттә, ҡайһы ваҡыт бирергә тура килә. Мына шулай уҡ был нәмә, өшкөрөү, теге аҡса мынан булмаһа ла, барыбер ҡайһы ваҡыт беҙ мәжбүрбеҙ инде ул шундай кешеләргә бирергә, әгәр улар тәртибен тулыһынса белә. Ярай. Русса яҙылған 3 видеоны бер видеоға һыйҙырырға тырыштым. Барыбер һеҙҙең һорауҙар тыуып торасаҡ бит инде. Миңә булмаһа ла, үҙегеҙҙең хәҙрәттәрегеҙгә, ауылдағы имамдарығыҙға һорауҙар биреп, төрлө нескәлектәрен артабан өйрәнә алаһығыҙ. Килегеҙ башҡорттарға дин тигән төркөмгә, унда беҙ төрлө һорауҙарға яуап бирәбеҙ. Руҡия тураһында беҙ бик күп унда һөйләнек. Унда ла етәрле дәрәжәлә мәғлүмәт кәрәкле таба алырһығыҙ. Ҡәрҙәштәр, бөтәгеҙгә лә уңыштар. Алла Тәғәлә беҙҙе һаҡлаһын төрлө ауырыуҙарҙан, тән, рухи, төрлө ауырыуҙарҙан беҙҙе таҙартып, үҙенә мосолман итеп ҡабул итһен. Әмин. Ассаламу алейкум ва рахматуллах.